Foremost thing, we would like to appreciate the media, print media, Hornbill TV, Nagaland TV, and the press media today for coming for the press conference of Nagaland Film Awards 2021. I would like to say, for the benefit of the common people, I would like to say in Nagamese, because most of the people speaks Nagamese as a common language. Koa nisina ami khan aji ete press conference kura tu Nagaland Film Association itu form kuribole ami khan discuss kura tu, that was way back in 2000. 2000 side te tu ami khan sob discuss kuri kena Nagaland te film bana manu, short films, documentaries, full films banai kena thaka tu bishi sal hoise. Hoile bi there should be somebody or some union or association or body to recognize the achievements of those people. Etu khan ke recognize kuribo lage koina individually film banai thaka tu bishi sal hoise. Etu para ami khan bhabi kena bishi thoroughly etu bhabi kena Nagaland Film Association tu ekbar tu form kuribo lagibo koina discuss kuri kena, after decades of discussion, bishi sal discuss kuri kena bhabi kena Nagaland Film Association tu 2019 para form kurise. Etu form kura piche te ami khan la motto tu ki thakibo lage eneka discuss kura tu, to promote Naga local films. Etu hi rakhibo de koi kena ami khan bhabna kuri kena start kurise. Etu hisab te hi ami khan bhabna kuri kuri ahi jaise. Ami khan form kura din para ami khan press release kurise. Para tak kiman film makers, producers, directors, actors, aro, you know, heroines, kiman ase technical aspect te award tu dibo lage koina ami khan bishi bhabna kuri kena press release te bi ami khan 2020 te tu award tu dibo eneka bi bhabise. Hoile bi 19-20 tu pandemic tu ahi ja karne ami khan la project events tu suspend te rakhi kena thakise. Aji para loi kena, etu sal para loi kena, Isor morom para situation tu bhal hoi jai ase, better and better, improving, for which we have decided to have Nagaland Film Awards 2021, ami khan December 28 te etu Urban Haat para kuri lobo koi kena, ami khan official etia kiman jon ase sob discuss kuri loi kena, it's in full swing. Aro ami khan etu information publicity bi bishi kuri ase. We are trying to find out the people, those who are involved in film making. Ami khan la target tu purely local tribal base kuribole mon jai, because Naga tradition, culture, ami khan very rich. Ami khan society tu bishi rich society culture ase. We have different tribes, tribes to alag alag thake. Tate folklores, folk tales, nijor identity, Naga la culture, ami khan la customs, etu khan pura promote kuribole avenues bishi ase. Hoile bi etu penetrate kuribole, etu discover kuribole, initiate kura manu komti. Etu para ami khan para tak Naga manu sob unemployment bi problem ase, youths khan, boys and girls, handsome, sundur, maiki mota khan physically fit bishi ase. Film industry te involve kuribole manu bishi ase. Hoile bi bishi wala Naga manu films koise koile to ekta kiba hesitation ekta thaki jai. Etu para ami khan bhabna to film industry tu bishi dangor grow hobo lagibo, bigger platform tu dibo lagibo koi kena ami khan etu bhabna kuri kena initiate kuri ase. Viewers khan ke bi etu kobole mon, Naga manu ke etu kobole mon thaka to, para tak etu film industry is a big, big industry, respectable industry, professional industry. Etu karne not only seeking for the government job, but please come forward and join Nagaland Film Association and start your professional career. to get the job. Job oriented ase de etu. Etu para our target in the future is to train our people. Acting class, school of acting, choreography, aro technical cinematography, post production, film making, kineka kurina film making industry tu kineka age jabo lagibo, editing kineka kuribo lagibo, technical aspect te bi ami khan sai ase. So ami khan tu futuristic mindset thaki kena etu organize kuri ase. We really wanted to promote our people, Naga people should involve in filmmaking industry. Etu ase, etu para talented thaka manu bishi ase. Come forward and join Nagaland Film Association to work together and to make Nagaland a film industry best. Ekta dangor banabole bhabna thaki kena etu aji press conference kuri ase. Aro itya ami khan film awards, Nagaland Film Awards dibole thaka tu, date 28 December date dibole thaka tu, etu more or less recognition trophy tu dibole ase. So we are trying to pick or select the people kun film industry te hard work kuri kena, nijor effort di kena, nijor production kuri kena film banai ase, etu khan ke identified kuri kena, para tak tai khan bi ekta achievements life te paise. Kunuba tu 30 film banaise, kunuba tu 90 films tu banai kena ase. Hoile bi kun bi award dia dekha nai. Nagaland te ami khan etu suku para dekha nai. Etu para etu khan tu we will not leave them as simple as that. Ami khan tai khan ke recognition di kena, tai khan ke bi encourage kuri kena to make more films. Eneka kuri kena ami khan trophy tu dibole ase. To etu time te to para tak many personalities to ahibo. We are trying to discover most of the film personalities on 28th of this month. To etu para initiate first ever Nagaland Film Awards to start kuribole ase. Etu sal para loi kena ami khan future te bi para tak kina kuri kena age jabo industry tu, etu hisab te target te vision tu rakhi kena etu aji press conference tu kuri ase. Ami khan the next target after film awards, ami khan la next mission tu, we wanted to have a very good tribal films comprises of different directors. Aro technicians, sob technicians individually kuri thaka khan tu through NFA milai kena collaborative film ekta banabole ase 2022 te. Maybe end of the year to ami khan tu film tu release hoi jabo. Etu ami khan etu technician sob milai kena individual kuri thaka tu eta combine kuri na group as a group through NFA initiate kuri kena ami khan etu program tu kuri jabole ase. Etu hisab te hi ami khan film industry tu grow kuribo. Etu plan pra hi apni khan ke etu janai dibole mon. Aro Naga manu, please come out. Ini ulabi na. Ulai kena film industry te join kuribi na. Ami khan effort dibo to. Ami khan time phelabo to. Instead of bringing the resource person from outside, India pra national level te, international pra kharcha kuri kena iman poisa phelai kena ani thakile to etu bi bhal ase. There will be a time to invite the resource person from outside professionally, if at all we need. Lagise koile anibo to, hoile bi itya Naga manu bi train kura manu bi bishi ase to. Hoile bi sob individualistic hi hoi jai. Etu pra kiman grow kuribo na ekjon pra. Ekjon pra kam kura to 10 jon pra kam kura hi success hobo to. Aro quality base bi hobo. Etu pra Naga manu ke challenge kuri ase, aro Naga manu ke urge kura to, bahar te ulabi, NFA ke join kuribi, mili kena kam kuribo, aro age bharibo, Nagaland film industry to dangor banabo koi kena, etu sob viewers khan ke, Naga manu ke, especially the youngsters, Naga manu ke join kuribi koi kena etu press conference loa time te janai dia ase, bishi khushi paise. Aro itya media khan bishi actively Nagaland te media khan bishi time consuming 24/7 kam kuri kena apuni khan eneka bishi bhal kam Naga manu karne every issues to tackle kuri kena jai thaka dikhi kena bishi khushi pai ase de koi na etu media khan ke bi appreciate kuri ase. Aro kiba kibi hudibole mon thakise koile, colleagues khan bi ase. All the advisors are here, producers are here, actors. Etu khan sob film fraternity la he ase de. Etu all are into film industry la ase. Film profession la he board to ase, official aro office bearers to sob ahi kena ase. Tai khan ke bi hudibo pare. Time di ase. How about the panel of judges? Panel of judges tu we will decide from the Nagaland Film Association. Among the Nagaland Film Association official te hi bachibo. How many categories are you going to have? We will have this time two categories. Categories in a sense like short film te thakibo ekta category, aro full film te, full fledged film te bi thakibo. Aro tate konoba to best, ami khan best female, best male, best dialogue, aro best director, best background score, etu khan system tu bishi thake award te to. But this time, since we are starting from the first time, it's a first beginning, we wanted to give the trophy, a more or less recognition trophy hobo. Aro category bishi kurise koile bi, maybe that will be implemented in the near future. Hoile bi itya to ami khan recognition trophy hisab te hi dibole mon ase. Aro achievements award tu etu khan hisab te kiman film banaise, kiman tu kurise, etu hisab te tai khan ke honor kuribo, recognition dibo, etu bhabi ase. You're saying recognition trophies will be given to all directors? Yeah, basing on their achievements. Konoba to pasta film banaise, konoba to charta banaise, konoba to 10ta banaise, konoba to movie te act kurise. To sai kena tai khan bhal para acting aro bhal para achievements kuri kena awards khan pai bi thake. Etu para, etu angle te bi ami khan sai ase. Scrutiny tu kuribo, aro etu khan scrutiny kuri kena, select kuri kena dibole ase. Ekta film te part loise, etu bi dibo lage, etu bi nohoi. But we wanted to be very careful in selecting the personalities. Etu hi bhabi ase. In regards to this Nagaland Film Association, apni khan film tu olop tu sabo na, I mean, there will be some criteria, you know, na? Ha, ha, ha. Ami khan itya kun award dibole ase, kun personalities ke bacha ase, select kura khan ke video clips tu collect kuri ase. And scrutiny tu jai ase itya. Already technical director te ase, we have technical directors with us. So they are taking the views, preview khan sabo, aro etu clips khan sai kena, thik etu to, etu khan, ami khan list bi ase. We have the list for the people whom we are going to give the trophy. To etu khan la clips tu sob ready kuri ase. At the time of the awards, we are going to show in the projector that these are the achievements he or she has got it. And through these achievements, we are going to give the trophy. No, Nagaland Film Association, na? So you will be like, the Bollywood movie, they have a censor. Censor board, yes. Censor board, yes. So in the coming days, will NFA be the censor body for Nagaland? Yes, yes. Something like Yeah. So there will be some criteria as well. Yes, yes. The producers or directors has to surpass in order to, what's the word? Give the achievements or select the person. Produce the movie or movie to release. Acha, hoi. Because many a times we have seen that just for the sake of making the movies, gaan banai kena, Ha, ha, ha. Yes, na? Yes, yes. So that is directly or indirectly defaming Right. the state or maybe Yes, yes, right. Yeah, I got your point. I mean, itya formation tu initial stage te ase, but we have everything in mind. Technical aspect te bi ami khan sai kena ase. We will definitely have censor board. System tu ahi jabo. And anyone can make films, but censor board will have to scrutiny the concept, the synopsis, the story of the movies. And then Nagaland te khushi khushi film banai to. And there is no bounding, aro ekta rules and regulation, terms, condition nai, legal term te ase, aro copyright te bi ase. Tate bishi ase, technical things. I think we are very serious about that. So hereafter, consultations after consultation to thakibo. Aro khushi khushi banai kena Naga manu la film banai ase koina banabo. Aro Naga manu defame kurile, aro etu bi ekta sorom bi ase. Etu pra etu han system to nai nai. Thakibo pare hoile bi ami khan najane. So this has to be there. System should be there. To grow the film industry is not a small thing, big industry. So everything, every inputs, technicians, all insights to dibo lagibo, aro ahibo lagibo. Aro etu khan discuss kurina censor board to thaki kena etu film to grow kuri gole, kurise gole, system thakise gole to ekta film industry to ekta higher ups te to ahibole ase. And then it will be a professional approach. System thakise koile professional hobo, aro no hanky panky, tate dispute bi iman nathakibo. Etu pra censor board to, we are planning to form the censor board. Therefore, we invite all the experienced expert film directors, producers who are into this profession to come into Nagaland Film Association to work together. First and foremost thing is we will start our activities. We want to show that Nagaland Film Association and film industry is existing in Nagaland. We want to let people, young people know that film industry is existing and is growing. We want to show through our activities. Number one, ami khan la function activities to dekhabo. Next thing is our target is to train them how to act. You know, film camera dekha suru hoise koile bishi manu para hesitation aro artificial hoi jai, hat kot te narakhe, face kot te narakhe, etu khan untrained hoa karne ase. So technical aspect te ami khan sai ase koa toh, we want to train our Naga people, youngsters to act, how to do acting. And technical side te sob mila mili groom up korise koile, I think it will be a professional approach hobo, aro quality based bi hobo, artificiality tu jai jabo, natural tu ahi jabo. Etu bhabi ase. Any plans for NFA to set up Agarwal ase. Ami khan to born and brought up yate ase Nagaland te. Aru bishi time pura ki ase, ami etu hi sai ase. Chutu mutu bishi manu film banai na, chutu mutu bi banai, aru full movie bi banai, short movie bi. Hole bi kun bi laga eku bi recognition nai. Aru eku bi bahir te jale eku bi naam nai nationally. To ami khan laga Nagaland ase, Naga people ase, Naga movie, Nagamese, aru local tribe laga bi movie eku bi recognition napai to. Aru kun bi najane, nationally kun bi najane Nagaland ekta state ase, tate bi iman kam hui ase, inika dekhai tate eku bi kam hua nai. To itu NFA to form kora to main target itue ase. Aru ami bi bishi khushi pa to takhan recognition pabo, nationally mukhan ke bi janibo manu khan ki Nagaland state te bi inika inika ase. Ase to ase, bishi time pura ase, hole bi kun bi najana. To itu ekta platform ekta pabo na takhan. To platform pai kena itu to first year ase. Ami laga itu, ami laga chairman laga kiba sab laga ekta kushish ase ki inika award function pura start kuribo. Utu pura sob kam line te ahibo. To sob planning to mind te ase. Ami khan laga trainer ana to aru kinika kinika response pabo. Utu pura aru develop hoi hoi. Ki bi ekta bi kam to chutu pura dangor hoi to. Inika ekta initiative ekta ase. Utu pura ami khan bishi dur jabole ase, bishi successful hobole ase. Itu to ekta vision ase ami khan laga. To itu ekta starting point he ase. Aru ki kobo na? Moi khan laga. Thank you so much. Shiva, kobi? Press conference ase, kobi na. Ami khan laga ekta Nagamese language ase. Itu ke bi ekta, moi laga naam to Shiv Kumar ase, moi film maker ase. Moi Nagaland te charta film banai loise. Last time te ekta film to Gup banaisile. To ami Hindi lagai try korise. Kile mane audience ekta ase, aro itu audience logote connect kori kena Hindi language to olop age te loi jabo. Yate pra banai kena itu film ke Nagaland lagai film ase, Nagaland te produce hoise. Aro itu film te Nepal te bi, Mustang te jai kena bi ekta gana shooting kori na aise. Kile mane Nagaland film industry to nai, hoile bi thaka nishina ami to tate to Nepal film industry ke connection kori kena, tate laga technician loi kena, tate pra yate ani kena ekta connection kurina ami khan ekta film success korise. To ami khan bi itu bhabna ase ki Nagaland te film jun banai ase, Nagamese film ami khan bi future te NFA pura plan ase banabole. To itu to ekta bhal film banabo. Aro aha generation ami khan Naga youth hobi, nohoile bi non Nagas khan hobi, etu khan sob ekta umbrella te ani kena ami khan toh na film ekta banai kena, hoi, Nagaland te bi bhal film banabole pare, Nagaland te bi bhal film maker ase. At least ami khan la ekta film enika bi banabo, national award karne bi jabo, short film hobi, length film hobi, etu national award karne bi jabo lage. North East te etia ami khan saise koile toh, ami khan la nijor ke, ami khan Nagamese film ke chutu kora toh nohoi. Ami khan bishi seniors khan bi ase, tahan bi film loi kena ahi ase, ami bi kam se kam 93 pra film line te NFI thaka pra chutu mutu kam kuri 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 na yate tok toh punchise. Hoile bi ami khan toh ekta growth toh nai. Toh ami khan, moi la bhabna toh ki ase koile toh, ajikali toh sob technology toh iman advance hoi jaise, ami khan ki bi kam kuribo paribo. Ai, ami khan Bollywood nisina film toh banabo naparibo, hoi, etu naparibo, tahan la budget bishi high hoi. Hoile bi ami khan ekta sufficient budget te, hoi, at least iman budget te ami khan ekta bhal film toh dibo pare. Jenika ajikali sabi Karbi film khan iman age jai jaise, Bodo film age jai jaise, ami khan pra piche shuru kora ase toh tahan toh. To ami khan bi etu, at least etia ami khan banaise koile Assamese aro Manipuri film khan ke to neck to neck kuribo paribo. Ami khan to etu biswas kora ase. Kile mane ami khan ke Nagaland te bi talent na thaka manu to nai. Bishi manu ase talent to. Khali tahan to ekta rasta na pai kena ase. Aro etia ami khan chairman sahab koa nisina NFA pra ekta starting kuri dise de etu to. To etu tu aha generation karne ami khan ekta pass on kori kena ekta system banai ase. Etu system te sob thaki kena hi unemployed khan la bi problem olop hoile bi solve kuribo paribo. Kom se kom ekta Nagamese film industry, Naga industry tu, Nagamese film industry tu world laga arena te bi ekta recognize hobo neki bhabna ekta, moi bhabna enika ase de. Thank you so much. Good morning, media fraternity. Moi bi Nagamese te kobo, sobke bujibole nimite. Etu Nagaland is a beautiful country, state, I mean. Iman talent nathaka enika bi nohoi. We have different folklores, different songs, different tribal dances. Etu ase, kintu etu showcase to bishi komti hoi ase. Etu to hoile. To moikhan la NFA chairman sahabe ekta starting loise. To we can call this one as a catch them young. Huru para dhuri kena moikhan rakhi kena etu tahan la talent te expose kuribole. Different villages te, huru huru jaga te bi moikhan etia dikhe YouTube te tahan la dance program ulai, tahan la kiba songs khan kura khan ulai. Kintu etu la showcase kuribole platform to nai to. Khali ekta YouTube te ulai, etu tahan etu ase, nohole ekta mane real ground hoi kena ekta etu ase de koi kena present to thaka nai. Etu para moikhan etu try kuri ase. Dance hobi, gaan hobi, tahan la acting talent hobi, technical kiba tahan la knowledge hobi, sob to dhuri kena moikhan ekta kuri kena showcase kuribole try kuri ase. To etu kobole ase moi to. Aru ase. First to media khan ke thank dibo, apni khan time ulai kena ahise. Introduce kuribi. Aru moi la naam to Mona Yadav ase. Bisi bhag media khan to janibo. Aru chairman sahab koa nishina, Naga Film Association anise yate. Bisi thanks ase enka ana to aha din karne ase etu to. Aru pala to NLTV, Hornbill TV etu khan thaka nai to. Ita ahi ase to. Etu nishina moi khan bi etu film industry ekta ani ase. Pala to etu khan thaka nai, khali Nagaland Post, Nagaland Press thakise, ita NLTV, social media bi ahi jaise. To etu nishina ami khan ekta film, Naga Film Association banai kena ekta young talent khan ke promote kuribole koshish kuri ase. Moi bi apni khan media khan jani thakibo, moi bi producer bi ase, actor bi ase, director bi hoi jaise. Olop din age to moi ekta film banaisile, Bhojpuri film. To film actor Bollywood ke koise Nagaland ahibi. Nagaland to kote ase? Tai khan bhabi ase foreign te ase koi kena enka bi bhabna kore. Nagaland se najane. To moi koise Nagaland India te ase, enka jaga te shooting kuribole apni khan ahibi. Kile moi tai khan ke matise, te tai khan laga view to Nagaland nimite bishi biya ase to. Yate ahibi, yate iman beauty ase, scenery khan bhal ase, manu bi bhal ase koi kena matise. Ahi kena tai khan sai kena bishi tarif kuri kena ase, Nagaland to iman bhal manu khan ase, etu ase. To ekta negative to tai khan positive to jai jaise to. Etu ami bi try kuri ase, Nagaland janibo lage, aru Naga film bi ase koi kena, Nagaland industry ase koi kena, etu bi janibo lage. Assamese film ita Sibu koa nishina Assamese, Manipuri kiman bi age jaise, aru ami khan to ita bi piche ase. Sob manu khan to banai ase film alag alag production te na. Hoile bi first to jiman bi ami khan banai lebi, dangor screen bi banai lebi, first to ami khan ekta cinema hall ekta pabo lage. titya hi promote hobo, jiman bi actor actress ase. Etu ami khan jiman bi banai lobo, agar film cinema hall te nalagibo, to kina hoina promote hobo etu film to? Etu karne, etu ami khan bana piche te cinema hall bi ekta show hoile bi paile bi, to competition ahi jabo, alag alag production bi olabo, moi bi ekta banabo. Ab itya aji ami khan film award kuri ase. To award kuri ase to film to producer, bana to bishi manu khan ase. Hoile bi itya hi janibo etu din to kiman manu ahi ase. Aru itya apni ekta question hudise media khan para ki film laga censor board hobo lage. Etu hosa ase, censor board te bi tate Naga manu khan film to banabo, khushi khushi dialogue, khushi khushi laga scene, etu hali kena release to kura ami khan sai. Censor board hua piche te to ami khan sai kena kun scene katibo, kun etu kuribo, etu bi hobo. Etu to aste aste eta line na ahi ase. To first ami khan award function kuri ase, tate para manu khan janibo itya Naga film banabole start hoise, award bi pabole start. To producer khan competition hobo to, moi bi ekta banabo, moi bi last film ekta sal sal te ekta film festival hobo, best award director, best actress, best supporter artist, sob tate hobo to, chutu para dangor tak pabo to tate. Titya hi ekta film industry hobo aru youth khan bi kam to pabo. Ami khan itya jiman bi kotha korile bi etu kori kam to start nokorile to eku meaningless ase. Itya apni khan aha to first to media khan important ase. Itya apni khan ki kotha koi ase etu sob spread hobo lage, janta logote jabo lage, etu titya manu jani lo itya to Naga Film Association ahi ase. Itya ami khan bi ready thakibi de, youth khan to moi khan bi tate moi to apni khan jani ase moi youth laga program bi kore, reality show. Ami sai dancer khan iman bhal bhal ase. Ama khan laga program bi kore, ama khan bi ahi kena iman to tai khan platform napai to. Kina koi napabo. Ki film to khali ami banaile nohobo na, aru bi manu khan banabo lage. Koi kena etu ami bhabna kore. Aji chairman sahab to bishi bhal kam kuri ase. 2020 para tai program banai banai kena pandemic ahi jaise, corona virus ahi, itya to sob khotom hoi ase aste aste. Itya to ami khan to kam to ekdom bhal kuri na jabo. 28 te film festival hoi ase. Etu dine janibo kina response hoi ase. Etu piche to next step to ami khan aha sal te ekta movie banabo bhabna kuri ase, ekta bhal movie. Kile movie to apni khan bi sai ase Nagamese. Kunba to manu khan to na, chi Nagamese ki kam koribo, Naga film no moi Bollywood te kam koribo. Sob Bollywood la bhabna kore. Are first to sabi na, pehle nije state te pehle kam kuri na, titya Bollywood te jabi. Nije pehchan to pehle Dimapur te banaibi. Nagaland te la pehchan banaibi. Aji Munna Bhai kole sob manu jane Munna Bhai. Oh, chuli lamba. Besi bhag to chuli lamba bi koi. To itu naam para to itya to Bollywood te bi manu janibo to. Bollywood wala bi hunibo to. Oh, yate to Munna Bhai kon ase? Producer director Shiv Kumar kon ase? Itu khan ase. Tai khan bisari kena ami khan gaibo to. First to ami khan ke Nagaland te manu najanibo to bahar manu kina janibo? First to Dimapur para start kuribo lage ami khan Naga para na film para. To itu ami laga bhabna ase ki Naga film kowa to manu hasi de. Ita to hasibole bi karan ase, reason ase, dialogue bhal na thake, funny nisna thake, hunibole, sabole na. To ami khan Naga manu hi Naga film ke insult kore. Itu moi besi bhag hunise. To itu karne ami khan inka film banabo ki kali hoi kena jun hasa manu khan bi tai clap maribo aru ami khan ke appreciate koribo ki bhal film, Nagaland te film industry ahi jaise. To itu karne media person khan to ami khan jiman manu khan ki ki kotha koi bhal para likhibi, recording kuri na social media te halibi, titya to promote hobo na. Promote to kuribole apni khan he ase de. Ami khan jiman kotha kurile bi apni khan media khan aru ekta ase, jitia ami khan newspaper sai, to khali Hollywood, Bollywood laga hare. To local talent laga to interview ekta bi nahe, photo bi nahe. Are yate ase to Naga Dimapur te bisi celebrity khan ase. Kita to tai khan laga bi photo to halibi na. Hali kena media khan to olop promote kuribo lage. Titya to saha manu, minister hobi, dangor manu hobi, chutu manu khan, "Oh, Nagaland laga itu actor ase, ami bi hobo naki?" Ami khan bi to Amitabh Bachchan ke sai kena film acting kuribole mon aise to, moi bi hero Amitabh Bachchan hobo kena, moi bi chutu time para enka sai kena aji actor to hoise. To ena kurina Nagamese film bi paper te jita aibo, youth khan sabo poribo, "Moi bi itu nisna hobole mon ase," koina ahibo, age te ahibo. Itu hi ami kobole mon ase. Thank you. Ami aro ekta last kobo, hoi jabo na. Ekta last kobole mon thaka to, we have already open a channel, Naga Wood Film YouTube channel to already kholi kena ase. Itu domain te all our films for marketing hole bi, ki ki hole bi, Naga Wood Film YouTube channel te awards bi tate hi telecast kuribo, apart from NLTV, Hornbill TV, apuni khan tu show te tu live show hoile bi, telecast hoile bi apuni khan kuri thakibo. But apart from that, official ami khan la events tu Nagaon film tate hi channelize kuribole hi plan te ase. Aru etu awards kuribole ami khan Nagaland Film Association form kura tu well wishers, supporters, public, Naga people, apuni khan la support para hi jabole ase. Apuni khan la support tu lage lage, etu apuni khan ke etu request kuri ase. Apuni khan la contribution, apuni khan la support tu strongly ami khan lagibo. Etu hisab te jabole bhabi ase. Aro ekta last kobole mon thaka tu, film te tu ami khan language should not be the barrier. Kunuba tu koi, Nagamese film, Naga manu ase, Nagamese para film banabo tu. Korean films tu ami khan kotha nobuje. Chinese film tu iman film sai. Ami khan tu kotha nobuji kena quality film hoise koile, moral bhal hoise koile, film tu bishi sai to. Hindi la kotha nobujile bi kiman Hindi la film sai. Etu para ami khan bhaba tu tribal languages cholabo. Eneka bhabi ase. Language tu. Aro subtitle tu English bi hobi, Hindi la bi dibi, Korea la bi dibi, ki ki dibo pare. But our focus is to penetrate the tribals. Etu ekta ase de. Etu para language tu English nohoi, Hindi la. Ami khan tu, we don't want to go initial stage, national, international bi nabhabe etia tu. Ami khan bhaba tu start local, go global. Etu he ami khan la target ase. Ami khan homework bhal kurise koile tu, future te tu, preparation bhal kurise koile tu demand tu thakibo. Etu para ami khan para ta ghor para he age, ghor para he bhal para start kuribo naki, family para he bhal para start kuribo naki, Nagaland para he bhal para start kuribo naki, etu la concept para start kuri ase koina sob ke janai di ase. Thank you so much.